Kite litino Acholi ma gitye i gamente dong they have become very hypocrites. Cwero cwiny party ma nenone pe mitte wange kulu. Pe ni watye ki minista wa ki tye dano ma gitye i cabinet ma gitiyo lakacel gin ki Museveni gi ki Salim Saleh gi ento giweko joni gibedo ka tic kedgi. Ngo ma weko gin pe gitwero juko dano aketi eno ni kita an lani ca an abedo aloko ne eh lok ka party ni orwatte ki lok ali litap pe tye mo apokapoka ma pe lokke pe orwatte ki mega ni lokke ni orwatte litap ki mega ni eh watye ki minister watye ki ngo gi eh oweko an bene abolo labol awaco ni ka eh ka nongo lucora nongo ka nene tye nongo ye miyo eni ni oo balalo myero guwil ngom nongo ye ni oo balalo gubed i acwa ranch nongo giye ni oo lumonyi otim jami kit nongo pe nongo pe ka ye kulu eh en gin oweko kineko en no weko kineko gin no ki jo mukene macalo oketogi ka nga lukecgi ineno so Pari cwer, cwinye cwer marac tutwal i kom wan litino Acholi nyo wan Acholi, tutwalle ma gitiyo bot i gamente ma gitye i NRM. Ngo ma gengogi me waco ki ladit-ti ni wuwek lakodi miya kite eni? Eh? Pingo pe gin gitwero waco ki ladit-ti? Pingo pe gitwero juko gamente maraco lok madok i kom balalo ma kun gin gitye ki ngomgi? Gitye ki ngom kwarogi, gibino ka balo ngom kwarowa pingo? Pingo gin gibino ka balo ngom kwarowa? So party is really disappointed, so much disappointed ki to dong gutema wany ki all the minister eh eh dano ma gitye iwinyo bene lok ma en oloko i lawor maca do gene ceng cabit do. Hmm? Cwinye cwer ma konye pe. Eh? Oweko ni tunga dong en ea o. So ka en dong ka a, we hope ni this time dok ka bino gwok ka ka medo ko odong oto gin olanya bil gin olanya Gilbert yo. Hmm? Dong pe wangeyo koma cito iye. Pien onongo ni dong bedo bedo macalo latin acwili nyo bedo macalo acwili odoko rac-co i wange. In ingeyo atir dong, ka calo in i kareni, i caa ma in kinywali kwede, ineno litinowa ma dong gicatte bot gamente, they have become very hypocrites, ma pe gitwero bedo ki cwiny moni kit cwiny pa acwili macon, ni jami ma gangwa, jami ma gangwa, jami ma gangwu an pe agudu. Eh, pingo in imito ibin ibal jami ma gangwa-o, ento ma gangwu-ni, eh, wan pe wacito wabalo jami ma gangwu? Eh, en-ne, ka nongo ocora obedo kumino, oketa obedo kumino, lukec obedo kumino, eh, ci ni eni weng twon anywar. Eh, lok awa an agam ka kinyo ni pari. Neno lutinowa ma gitye i NRM they have become they are they are they are rich they are what they are hypocrites very hypocrites they have betrayed actually gin ni gukelo balalu gin ni gitye ka timo jami weng ki gamente ni me balo ngom pa Acholi o ci dong wan wakonye nining man cwer cwiny pa pari kita an aneno kwede kita en obedo ka lok kwede kita en tye ka pwonyo kwede dano. Eh? En cwiny okwero gamente ni eno. Eh? Owaco atir ni anga muketowa i kam? Eh? Ma kun penyo kede ki dano mogo macalo otema wangi, to dwongi, ka ngagi, anga muketowa i kam? Anga muyako dyangwa? Eh? Anga mubalo godiwa? Anga mubalo forest ma megwa macalo Abera nyo Mubira forest? Eh? Ineno? So, paro i cwinye cwer cwer mo ma ka ce ni kiyak iye i cwinye ba, eh? Nyo ka nene otye ki gugune mo, nyo ko pe angeyo gin ango dok atimo ki gamente eni, kit ma aneno kwede ni. Eh? Mm. Tutwalle dong lutinowa ma Gitye minista ma in iwinyo obedo ka kwanone kore ki kore, kore ki kore, ma gilingo, eh, gilingo ma gibedo bedo i cabinet. Ka ma Museveni tiyo iye, ka ma gin gitiyo iye lakacel ki Museveni gi ci Salim Salim Sim Salim Saleh gi. Hmm? Wealth creation ni dong otimo ngo? Mabati adi ma dong gipoko i Acholi? Kit lony ango ma tye i Acholi kany? Eh? Lony ango ma dong joni gutimo, Salim Saleh otimo pi Acholi? Eh? Owaco atir ni obalo kin wari, uh, kin rurio, obalo kin politician no. Eh? Dok bene obedo miyo pa lutinowa ma gin tye politician ma gi, uh, uh, ruriwa bene obedo miyogi. Pien kobedi gin dong gucatte bot gamente, ma nyuto ni dong gin pe gineno kaka gineno cente keken. And we should not, we should remember ni cente obedo the origin of sins. Ineno eh? Cente obedo the origin of sins. Anybody who sins nongo ocatte bot gamente. En gin ma tye ka timme i lobowa. Gin oweko pare cwer tutwal, cwinye cwer tutwal-li, en pi lok eno ni omera labol. En lok awayo agam manok, an apwoyo matek. Wun wubut maber.